Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu squishy'yi çok ucuza bulabileceğiniz yeri söyleyeceğim. Siz de alabilirsiniz. Fiyatını falan söyleyeceğim. Arkadaşlar Kiraz Festivali var biliyorsunuz ki. Arkadaşlar oradaki çadırlarda oyuncakçılar var. Bazı oyuncakçılarda arkadaşlar böyle squishy'ler satılıyor. 12,5 liraya çok ucuz arkadaşlar. Bazı 82,5 oluyor bundan küçükleri. Bundan büyükleri 2000 lira falan oluyor. Yani ama bunu 12,5 liraya aldım. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel squishy'ler var. Ben bunu tercih ettim. Bir de arkadaşlar orada bir şaka mağazası vardı arkadaşlar. Çok güzel şaka aletleri vardı. Bıçaklar vardı. Mürekkepler vardı. Arkadaşlar mürekkebi abi bana damlattı. Ama kendi kendine geçti. Allah. Böyle sonra suda erimeyen şeyler vardı. Şekerler vardı. Çayda erimeyen. Arkadaşlar bir sürü şaka eşyaları vardı. Hatta gıda boyalı sakızlar bile vardı. İçinde gıda boyası olan sakızlar. Böyle boyalı sakızlar yazıyordu. 3 TL falan yazıyordu. Çok güzeldi arkadaşlar. Umarım siz de oraya gidersiniz. Ama Tekirdağ'da size de oluyor. Şekilde. Bunun bir de arkadaşlar dondurması filan vardı. Arkadaşlar bir de şunu aldım. Şöyle bir lazer. O. Sıkı. Şöyle lazer. Ki işte tutuyor. La. Evet arkadaşlar. Şöyle çok değil. Çok güzel arkadaşlar. 12,5 liraya fiyatı da uygun. Pardon. Hayır. Çok tatlı. Evet. Arkadaşlar videom bu kadardı. Squishy ve videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.